diusin makan sama drivernya, driver ojeknya yang kebetulan motor lagi di servis. Bisa bang? Ah, nggak kendor kan? Nggak kendor. Lagi dibayar. Halo guys, ini udah kepasang nih apa holdernya. Cepat kasih dulu sih. Jangan pakai masker guys. Kayaknya virus corona Omicron masih ada. Mencegah lebih baik daripada mengobati guys. Ini udah holder udah kepasang, yang masalah bukan tukang tambalannya tapi customer tambal ban yang suara driver ojek online. Kalau butuh ojek online untuk wilayah Tangerang bisa hubungi Mas Haji nih, kontaknya aku taruh di deskripsi. Udah lama enggak. Ibu nggak kelihatan ya lagi diambil jalan mana nih. Oke, kamera depan dulu deh. Ini gue lagi di jalan dekat rumah, di depan rumah yang rata-rata kalau anak Markus pasti tahu jalan ini. Penghubung antara Bona ke jalan kecil di dekat rumah sakit. Sama ada bengkel besar, Tuhan. Kayaknya seru juga kalau aku balik bike vlog ini ya, udah lama. Nah ginilah nasib pengguna sepeda, kadang-kadang siap digolongin pengguna jalan. Kalau ke kanan ke SD Panunggangan, kalau ke kanan ke SD Panunggangan, ke kiri ke Markus. Kita ke kiri aja yuk. Kelihatan nggak sih tuh? Kayaknya lebih sering nunjukin jalannya ya. Iya tuh kan. Oh iya bener. Jalan dong ditunjukin. Oh nggak ada apa-apa, nggak ada apa-apa.
Iya, cuman jalan doang ditunjukin ya Tuhan, sama ada bohong ini. Oke deh guys, sudah sini dulu. Ternyata gak kelihatan. Ngarep malah ke arah jalan ini ya, SMA SMP aku nih. Kampus dulu aku SMP di sini. SMA-nya pindah ke Tarakanita. Oke deh guys, see you in the next video. Mungkin bisa kali ya aku perbanyak bike vlog lagi, kan udah lama ya, dulu terakhir bike vlog 4 tahun lalu ya. Itu udah ada folder ini kelihatan kan.